Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. On est dans l'émission Koz pou nou avèk zordi in moun la travèrs la mèr, la ni isi. La travèrs la mèr, mé la mèr té tèlman lon, 11 000 kilomèt, li la ramé, li la ramé, li la ramé, tèlman ke li la ramé, li la ariv ziskisi. Kan li la ariv ziskisi, té vé pi alé parske néna in bout tan ou lé isi, Jean-Paul. Bonjour, Jean-Paul. Jean-Paul, Jean-Paul, Jean-Paul. Jean-Claude, bonjour. Volnay, mesdames et messieurs. Bonjour les auditeurs, les téléspectateurs de Piment TV. É voilà, lamour lé in navir ki zamé ne shavir, konm la di, lo bato sa pa shaviré, mé dèk moin la ariv La Rényon, moin la tonm dan lanboutéyaz la Komiyon, Kamiyon. Parske la rout té boushé, moin la mèt 3 zèr d'tan pou sort dilo pou ariv Sin-Pièr, banna lavé boushé pou lé Cicéro Kann. Jean-Paul, ou lé sir ke sa té pa dé tèks de out dèrnié morso k'ou vien sortir la ? Non, ou lé sir ? Sé pa lo tèks de morso k'ou vien sortir la, hein ? Ou lé solidèr. Dakor, hein, ou lé solidèr, hein. Ou lé solid osi, ou mi koné, parske apré avoir fé tout sé zané laba an métropol, ou revien shé nou isi a La Rényon pou kèlk zour de vakans. Mi di, ou la ramé, ou la ramé avèk out dé ti bra isi, la, parske pou fé 11 000 kilomèt pou arivé isi, i fo lo vouloir. É ou la, tou lé zan, i fo dir, ou vien bat in karé isi, ou vien voir anou, ou vien fé in ti pé la mizik avèk nou, ou vien fé in ti pé la kuizine avèk nou. Dèrnièrman, ou la fé in bishik, in rougay mang mantèr. Promié kou, in rougay mang mantèr. Promié kou, dézièm kou, in rougay bishik mantèr. Mé kari bishik san bishik. San bishik. É lé pa vré. Lé pa tout zafèr lé mantèr. Ah non, lé pa mantèr, parske si lo moun i koné pa, bin, sé kari bishik maléré. Ouais, ouais, kari bishik maléré. Linportan, sé ke kan i rant dan lo vant, lé bon. Voilà, la moun la été tronpé, té kalkil té bishik mèm. É lo rom, lo rom lé vré, lé pa vré ? Lé mantèr ou pa mantèr ? Lo rom lé vré, pou shant in shanson, lo rom pa bon mèm, madam, demwazèl é mésyé. Ousa kaméra i lé la, sèl-la, sèl-la, laba, sèl-la, sèl-la. Pou shant in séga, si lo rom lé pa bon mèm, moin la zordi 65 an, mi di lé zenn, mi di lé pli vié osi, i fo konèt lo gou, lo plézir épi lo doulèr. Mesdames et messieurs, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, bien entendu, hein, moin, sa pé, mi di, ma gingn shapé, mé sinpleman, ou koné, ki abi boira, mordi par in shien gra, mordi par in shien mèg, sé èt mordi. Lo rom pa bon mèm, ma la di dan mon shanson, konsomé avèk modérasion, ma pa di mi boir pi, hein. Lé bon, lé bon. Parske lo zour, dèk ou trap in vèr rom, banna di, la pa di li pa bon, la pa di li pa bon, bann ipokrit. Ti boir avèk moin an plis. Jean-Paul, Jean-Paul, nou pèrd pa d'tan, nou pèrd pa d'tan, parske lémision lé long, parske nou néna pa mal de live à faire ce soir, la, avèk nou, la, tout de suite, la. Nou néna pa mal de mizisien osi, la, hein. Nou néna Gaby Laï-Kune, la, rozoinn anou, son klavié lé la, hein. É Gaby, sa, dan lo long dat, sa, hein. Mi remèrsi ali d'avoir amenn son klavié laba. É ou koné, li té antrinn donn manzé lé shien, li arèt donn manzé lé shien, li zoué klavié avèk ou. Bin oui, é li la ni tout de suite, é la fé plézir amoin, parske la fé rapèl amoin lo bon vié tan. Lé bon. Mi di, Gaby, la, kan ou ariv la, konmsa la, tout i vien dan, pou tir piano dan loto, pou monté sa la. Dèk i ariv, fo alé tousèl, hein. Ah, li tousèl, la. Nou fé in ti koukou osi a Céline laba, parske Céline la parti pétèt donn manzé lé shien, la, sa li rantré. La, Céline, li. Oui. Céline. Voilà. Di in ti koukou, Céline. Ah, bonjour à Céline. Voilà. Mé de tout fason, il est jamais trop tard pour se revoir. Mé avien an oktob, hein. Lé bon, alor, dakor, alor. Apré, lavé ki ankor laba, a la batri, sété ki ? Ouais, oui, é moin noré émé amenn Gaby avèk moin laba, parske li koné ousa mi sa zoué, mi sa zoué Bal Zardin avèk lé zami Konbo, tousa, pou lo 15 séptanm. Ouais, ouais, ouais. Sé lo festival de la rentrée des fruits et légumes, voilà. Dakor, alor. Ok, alor. Bin, lé bon. Hein, é dèrièr tout so bann sitrouy néna dèrièr nou la, kisa té zoué la-dsi ? Bin, néna Pascal Pozé a la batri, hein, ke zot la antandi. Li zoué osi dé sitrouy, li. Oui, li osi, li té, apré, néna in ti brèd shoutine laba. Apré. Néna in dé piman dan son min. Ouais. É apré, néna in kourzèt, ouais, bin, kourzèt té fé Dieudonné, avèk, koman, la gitar éléktrik. Ouais. É pi Jean-Claude Coindin a la bas. A la bas. Madam, bin voilà. Applaudissez, madam, demwazèl é mésyé. Nou fé tout de suite Lo rom lé pa bon mèm. É apré, nou revien apré, hein. Ouais. Mé bon, alé, à tout de suite. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Dadi, lo rom la pa bon mèm. Ota, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Sé pou fé plézir ke ou gout in kou par konvivialité, tout an konésan ke li lé pa bon ditou sa pou la santé. Tèlman d'insistans ke ou la prèsk pran lo droi refizé. Sa ti dan la roulé pa lo zarèt ke li va ralé. Lo rom la pa bon mèm. Dadi, lo rom la pa bon mèm. Oté, lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Oté, lo rom la pa bon mèm. parmi lé zami, ou amenn lé malèr. Rès aou trankil dan boutèy la, ou mèm a la pèr. La bezoin la fors pou travay, domin moin mi lèv 4 èr. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Ouhou. Lo rom la pa bon mèm. Oté, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Dadi, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Moin té prizonié, moin lé kontan, moin la gingn shapé. Azot sat lé zèm, si la in problèm, li lé pa la solision. La vi lé pa long, si ou mèt lo rom, ou pas a koté. Lé pa moin promié ki di konsomé avèk modérasion. Ti pé, ti pé. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Dadi, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Mi vé pa ditou èt an mové tèrm èk lo fabrikan. Li sé in produi ke la fé travay bonpé zénérasion dan La Rényon. Pi sa myé plasé dan gato ke la prépar ant momon. La donn wiski, kognak, mèt lo kor imin an révolision. Lo rom la pa bon mèm. Dadi, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Oté, lo rom la pa bon mèm. Dadi, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Gaby. Wouhou ! Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Oté, lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Dadi, lo rom la pa bon mèm. Moin, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Oté, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Alé, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm. La pa bon mèm. La pa bon mèm. Ében, nou rovoila apré se morso, Lo rom la pa bon mèm, lo rom la pa bon mèm, nou boi mèm, mé a shak foi k'ou shant sa, èske ou ékri desou la ti fraz mazik obligatoire dans le cadre de la diffusion sur radio, télé et tout ? L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Ah oui, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, kan i pran lo van. Nou di bien, hein, nou répèt. Ouais, i fo touzour pran in kapitèn de soiré, sa i san azot prizonié. Sa rim, hein, mé mi fé dé vèr an plin èr san an avoir lèr. Dakor, super. Donk, kan i pran lo volan, shoizi in kapitèn touzour de soiré, oubien alé pa bal, épi, koman, gard, koman, Piment TV. Voilà, exactement. Alors, Jean-Paul, nou kontinié nout émision Koz pou nou la avèk ou zordi. Hein, nou sa pa parl de ou pèrsonèlman, parske de tanzantan ou vien isi, nou na lokazion de parl de Jean-Paul Volnay. Nou koné zordi kisa Jean-Paul Volnay. Nou koné moin out bann morso. Parske out bann morso té shanté non pa sèlman par ou, mé osi par pa mal d'intèrprétatèr isi. É néna in morso, i apèl L'Assassin. Se morso-la, nou rotrouv ali partou dan nout émision de kuizine. Par égzanp, kan sa mèt safran dan brèd mouroum, i di fé lasasin. Par égzanp, kan i fé kékshoz lé pa bon, i di la atann fé lasasin. Se morso-la, L'Assassin, lé devenu prèsk kilt isi a La Rényon, sa gras a ou, parske L'Assassin, ou la fé shant sa osi par nout kamarad Ignace osi, i fé shant sa. Ignace osi, hein, Ignace, mesdames et messieurs, Ignace Alma. Ti bonjour, Ignace Alma. Alma ki la shanté se morso L'Assassin kan li té an Frans laba, ékout sa. Kan li té an Frans, non, li té isi, moin té fini tourn laba. Ah bon, é ou la anvoy le morso pou li. Voilà, sé le 10 ans de Oasis, é li la, voilà, li té dan lékiri de shé Oasis. Ouais, ouais. Voilà, sé in trè bon intèrprèt, ke mi tir mon shapo, mèrsi d'avoir intèrprété se morso-la, i fé plézir, le kèr. Ouais, ouais. Ah, ou pétèt ou gingn fé sa, moin la pran in fil, hein, mé ali té shant konmsa, li, non ? Hein ? Oui. Avèk le fil, an tou ka, dan la min, konm dan tan lontan, hein. É ben, kèlk zané pli tar, sétadir 30 an pli tar, nou la resoi ali dèrnièrman dan in émision de kuizine. É Ignace i shant toujour ankor konmsa. Oui, mé trè bon shantèr. Sa, sé in stil, sé sa. Moin la komansé konmsa, nou la komansé tout, sé sa mark de fabrik, nou tout la komans par bal. Ah ouais, Gaby i koné, nou tout, nou, sa fé sé bal, la baz de nout konsèrvatoir lokal. Ouais, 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 ouais. É, ékout, nou rapèl in ti kou tout le moun, Gaby i revien dèrièr son klavié, moin mi repran la bas, épi apré, nou na tout le moun i revien avèk zot gitar, avèk, dèrièr la batri, épi nou fé le morso L'Assassin, lé bon ? Oui, oui. Ben, nou fé L'Assassin, alor. Alé, a tout de suit, alor. Lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd mouroum oté. Lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd mouroum. Li fé mèt sa dan la sos poison, kari volay, bonbon piman dan baba fig, kari koshon. Mé la zordi, sak li la fé la, lété kanay. Li la fé lasasin, li la mèt safran dan brèd mouroum. Ah, lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd mouroum oté. Lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd mouroum. Pâté kréol, kabri masalé, ou pé mèt safran, madam. Rougay shévrèt, kari shoushou èk son gran zépine. Baton mouroum, pomdetèr avèk la mori. Mé li la fé lasasin, li la mèt safran dan brèd mouroum. Eh, lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd mouroum. Lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd mouroum. Lasasin, madam, madmwazèl é mésyé, lasasin. Lasasin, li la mèt safran dan brèd mouroum, madmwazèl é mésyé. Lasasin, madam, madmwazèl. Lasasin, madam, madmwazèl é mésyé. Lasasin, li la mèt safran dan brèd mouroum. Adob lo shou èk boukané, li pé mèt safran. Kari tizak, poitrine fimé, lé akomodab. Mé la zordi, moin la konstaté, lé pa bon ditou. Li la fé lasasin, li la mèt safran dan brèd mouroum. Ah, lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd mouroum. Lasasin, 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 li la mèt safran dan brèd mouroum. É toi ? Ében, nou voila, apré se morso Lasasin la, Jean-Paul Volnay lé toujour la avèk nou. Par kont, bann mizisien la pran shomin, la parti. Bin oui, banna la parti boir dolo. Mé sé k'in orevoir. Gaby va rovnir, va rovnir, tout banna va rovnir dan in ti instan, in. É ou néna in morso, é sirtou in klip ki tourn shé nou sé dèrnié tan. Dèrnièrman, lété an klip de la semèn, in klip ke té réalizé par François Auré, ki lé la a koté nou la, in. Sé sak moin la di, se gran kréol blan, li abit an Yaboli profonn laba la, in. An Yaboli, zoli. An Yaboli profonn, li abit. Oué, oué, oué. Laò la Shaloup, ou koné pa, sé pa an Yaboli laba ? La Yaboli. La Yaboli, parske néna yab. Oué, bin, sa sé la Yaboli. Oué, oué, voilà, voilà. La ousa na Malbar, i apèl koman ? In ? Ousa na Malbar, na Malbar, i apèl koman ? Sé la sité dé Malbar. Donk, sé la Malbar Cité. La Malbar Cité, le Yaboli. Ousa na kaf, ousa na bonpé bann ti bébèt, ti fabrik de la soi la. É banna apré, i apèl azot kaf la soi. Kaf la soi. Voilà, voilà, é zorèy. Zorèy long. Tout le moun i koné Saint-Gilles, bien sir. Anmèrdan, tousa. Anmèrdan, tousa, in. Mé se morso Anmèrdan la, in, donk in klip ki lété tourné dèrnièrman avèk ou. Ladan, ou lé kan mèm, ou zoué kan mèm in rol in pé kokas, parske d'in koté, ou lé le shantèr, de lot koté, ou lé la fanm dégizé é tou, in. Di amoin, tout demoun i poz amoin la késtion kan i ariv dan le shomin, i trouv amoin la, koman ou la fé pou gingn in gro postèr yèr konmsa dan le klip la ? Esplik anou. Ma trap in zoryé, in sèrvièt, in sèrvièt de plaz, épi ma mèt dan mon slip. Anfin, dan mon slip. É mon vié kréol lontan i di silip. Ou silip. Dakor, alor, OK, in. Épi dovan, ma mèt in ti sèrvièt. In ti sèrvièt dan le, mi di pa soutien-gorz, mi di soutien tété. Ah, lé bon, dakor, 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 dakor. Ou na tout la panopli konplèt du travesti par excellence. Bin, parske ma aprann 2 zan de kour de téat Paris. Donk la aprann amoin zoué in pé tout lé rol, méshan, mové, zanti. Ma fé dé rol konmsa laba. Oué, oué. Sinpleman, trè difisil de pasé in rol a lot. Na bonpé de travay dèrièr tousa la. I paré sinp konmsa, mé voilà. Oué, oué. Apré, bon, bin, épi la, avèk François, sé trè fasil parske sé in marmay ke li la dor bonèr, li la pa pèrd son tan la nuit pou shèrshé rien. Épi gran matin, li la di fé sa, fé sa. Son sèrvo la kalkilé, li la inprovizé. Le klip lé konm in morso de jazz. Oué. Si nou sa rofé, pétèt sa va pa parèy demin. Ah non, sa va pa parèy. In, mé sa lé prop a François, sa, in. Bin oui. Voilà, exactement. Alor, Anmèrdan, ou parl amoin de téat talèr, in ? Oui. Ou koné ke, i paré ke ou lé le shantèr le pli gro vant ki ariv a fèr le pli gran ékar. Ah oué, moin néna in gro vant osi, mé mi gingn pa fé. Non, parske, ou sé aprann sa kan i fé téat ? Avan, moin té akrobat. Kan moin té kit La Rényon, moin té fé santous. Moin té akrobat isi la plaz Sin-Pièr. Ah bon, isi la plaz Sin-Pièr. Moin té marsh si la min, moin té fé santous, moin té fé in ta zafèr konmsa. Apré, ma parti, moin té zoué balon toujour. Kan mon zenou la kasé, ma la arèt football parske té, voilà, ma ni valé. Konm di banna, kan larièr té vien, moin té sot. Donk, moin lavé pi le mèm football. Donk la, ma parti pran kour karaté pandan 7 an. É kan la, karaté, de tousa, moin la gardé de karaté zordi, sé le gran ékar. Le gran ékar. Konm avan. Voilà, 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 voilà. É nou mèt le morso Anmèrdan tout de suit, lé bon ? Anvoyé. Alé, koman, kisa i di sa, nou mèt lot tout de suit ? Mèt lot tout de suit, koi. Mèt lot tout de suit, in, na éséyé ? Oui. In, na éséyé, in. Oué, Philippe, mèt lot tout de suit. Philippe Lapotère, tout de suit, ki rogard anou pa parske li abit an Frans koté ou mèm, li, non ? Voilà, dan le filé bèf. Voilà, exactement. Alé, tout de suit le morso Anmèrdan. Eh, la, li anmèrd amoin. La, moin anmèrdé. La, anmèrdé, anmèrdé, madam, madmwazèl é mésyé. Anmèrdan, anmèrdan, konm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, konm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm. Ma pou alim télévizion, li ras dan mon min lo télékomann. La mi sava dan la kour, li vien oir si mi sa pa fini. Mi akros dèrièr baro pou koup in ti pé sitronèl. La li vien akiz amoin de gard pasé lé demwazèl. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, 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 mé nou, nou yèm. di amoin mi kontinié, san zalouzi, zot i koné poukoué. Mi ariv magazin Zara, bin mi rankont mon ami Yolan. Nou la pou boir in zi doranz, li di amoin non, sa rom aranzé. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan, anmèrdan, anmèrdan. Fanm la bien anmèrdan, anmèrdan, anmèrdan. Fanm la bien anmèrdan, anmèrdan, anmèrdan. Anmèrdan, mé nou, nou yèm. Wouhou ! Bien anmèrdan, mon vié madam. Mé nou yèm. In madam i domann amoin, silvouplé, shomin la méri. Li pas dovan pou èspliké, parske lo madam lété zoli. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan, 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 mé nou, nou yèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan, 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 mé nou, nou yèm. Dimansh matin, nou sava la mès, domann Bondié mon shomin galizé. La li vien zigil amoin, kontrol koman moin lé abiyé. Apré la, nou sa simetièr, dobout moin la pran mon plansh sapin. Moin, li la pléré kan moin la di ali, andan la vien ravi anmèrd amoin. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan, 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 mé nou yèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan, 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 mé nou yèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan, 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 fo madam bien anmèrdan, anmèrdan, anmèrdan. Anmèrdan, mé nou, nou yèm. Anmèrdan. Té pa anmèrdan, lo morso ? Anmèrdan, Mesdames et messieurs, nous avons ici ce soir un silence de Jean-Paul Volnay. Ben oui, très rare, très rare, le silence de Jean-Paul Volnay. Koman dir sa ? Ma la pran légzanp, sé in morso, an obsèrvan dé pèrsone azé, ma pran dé pèrsone azé, é prosh mèm in pé de moin. Sa pa nonm lo non, parske banna va zèt amoin la pièr. Épi, ma pran osi mon prop èkspérians de koup. É voilà. É anmèrdan, mé nou yèm mèm. Dan tout lé koup, la vi de koup, sé in shemin ki mont é ki désann. Donk, dan se sans-la, mi ékri lé zafèr, il est très difficile de vivre ensemble trop longtemps. Koméla, néna plis divors, sé konm ashté loto. Moin mèm, mi sa pa zafèr la. Divors, sé konm ashté loto ? Èksplik amoin in ti pé. Pou sèrtin, pou sèrtin pèrsone, sirtou a Paris. É la, ma vi, mi ariv La Rényon, mi oi dan lé zafèr, nou, avèk la mondializasion, é avan, pou moin, té in afèr té pa posib, mé moin la fé in shanson. Je pensais que ça n'arrivait qu'aux autres, mais voilà, la tonm dési moin, voilà. É lé vré, kan in shien lé mèg, tout lo pis i vien mont dési. Sa, sé in sizé de kontrovèrs. Ma fé in shanson proshènman. Mé pou rovnir a Anmèrdan, é lé vré, in, kan lo zour mon mariaz, lavé bonpé zinvité. Lo zour mon divors, tout kamarad amoin la évité. Voilà. Voilà, voilà. Si fo parl dési se morso Anmèrdan, la, alor, ziska domin matin, nou sa rès dési. Oui, voilà. Bon, nou na dot morso a fèr, nou, la, zistoman. Voilà. Nou na in morso tout kréol i koné, parske la plipar dé kréol i mèt savat mintnan, mèm Zorèy i mèt savat laba, Sin-Zil laba, in. I apèl Mon Savat. Ah oui, Savat. Mon Savat. É Julie la ékri sa, mon S apostrof AVAT. Eh ben, ouais. Hein ? La di ali ékri konmsa. Ben oui. Donk li la ékri konmsa. Li la ékri konmsa. Hein ? Mé atann, talèr li la ékri in Z avan. Savat. La li la ékri Savat. Hein ? Savat. Savat. Ousa i sort se morso-la ? Ben, le Savat, sé in konstatasion. O dépar, té in morso té doi èt pli jazz. Épi nou la shanzé parske lavé poin dési lalbom, ben, lalbom Savat, épi nou la mèt ali an promié. Nou la mèt ali dé zakor, mi bémol, si bémol, é té pa le morso nou té kroi té sa marshé, Dieudonné lé la pou témoigné zordi. Nou la fé Savat la konmsa, an 2 zèr d'tan, konm Lasasin Gaby, Gaby té Paris laba, nou lavé sa dan in ti sousol, lé morso ki pran le tan konmsa, ki pran pa le tan. Nou la fé sa rougay sosis, avèk, mi sa pa di le rom, mé avèk, aranzé. Nou la bien manzé, apré nou la zoué Lasasin 2 zèr d'tan, é Savat lé parèy. Ouais, ouais. Sé an 2 zèr d'tan, la fé sa vitman. Sé lé morso ki ékri le pli rapidman, konmsa, ki devien la plipar di tan dé vré tib konmsa. Bin oui, nou la fé sa parske lavé la plas ankor dési la bann a lépok. Ouais, ouais. Konm néna ankor 3 minit 30, mé nou la anvoy ali konmsa. Dakor. Lé dé morso. Hein ? Bin, anou, i rès anou in ti pé plis ke 3 minit 30, oui, oui, mé nou na le tan de fé ali la, non ? Oui, oui. Mon Savat, lé bon ? Anvoyé mon Savat. Alé, anvoyé mon Savat, alor. A la vas. Li asiz si bor lo li, malad lès ali la. Avan ke malad dormi, li la fé amoin sa. Mé lo zié fèrmé, bat pié la dan lo né. É otomatik, nou doi trouv sa mazik. Okilé mon savat, okilé mon savat. Ma la po ni fou, ma po rod alé partou. Okilé mon savat, okilé mon savat. Ma la po ni fou, ma po rod alé partou. Mé la, li lé pa la, li lé pa sou tapi. La poin koté droit, ni non pli koté gosh. Pa lo sat la ral sa, ni pa lo sien non pli. Li abitié avèk mon pat, li la pa parti ma pat. Okilé mon savat, okilé mon savat. Ma la po ni fou, ma po rod alé partou. Oy, okilé mon savat, okilé mon savat. Ma la po ni fou, ma po rod alé partou. La fatig mon tèt, ma amenn in lankèt. Mistèr lé pa nèt, plézantri arèt. Ma donn in kou d'fouèt, zanfan malonèt. Si zot la kasièt, pa d'manzé dan lo zasièt. Okilé mon savat, okilé mon savat. Ma la po ni fou, ma po rod alé partou. Okilé mon savat, okilé mon savat. Ma la po ni fou, ma po rod alé partou. Nana sat lo momon, nana sat lo papa, dan tout lo paviyon, mé nana, mé savat an ta. Dan la kaz nana tout koulèr, lo blé, lo rouz, lo vèr. La trèn ali partou, pétèt la zèt dan la bou. Okilé mon savat, okilé mon savat. Ma la po ni fou, ma po rod alé partou. Okilé mon savat, okilé mon savat. Ma la po ni fou, ma po rod alé partou. É voilà, é voilà, na Julie la rozoinn anou la, in, li pas dovan lé kaméra é tousa, li, oté, mé lé gran zordi, kosa la fé, ou la pa mèt savat, li la pa mèt savat, li la, li la mèt soulié a talon. Konm di banna, mi fé amoin tou pti dovan in poupé ki fé maman kontan la tousé. Bien di la tousé an kréol, in. Bon, ben, déza, bienvenue sur le plateau, Julie. Mèrsi. É déza, mi di aou bonjour, Jean-Paul. Voilà, sé in plézir d'avoir aou avèk nou zordi. Ben, tout le plézir lé pou moin, in, é mi èm bien bann ti shanson parske i mèt bien lanbians. An plis, ou la vi koman li la fé son gran éka talèr la. Ben oui, ah, mé lé bien. É Jean-Paul la di, ou la rofé, in. Sé tout sa ki rès du karaté, konm di banna. In dernié morso. In dernié morso pou la rout, konm i di, in, parske li na la rout dézèr a fèr, in, parske li repran lavion bientôt é li repar, in. Oui. Madame Fin Mizo. Sé koi sa, sé Madame Fin Mizo la ? É madam i manz bonpé ? Oui, mé sé in résitasion ke nou la aprann in fab de La Fontaine dopi lontan. É Madame Fin Mizo, sé La Fontaine té di le rat des villes. Li invit son kouzin, le rat des champs. É le rat des villes, sé Madame Fin Mizo. É le rat des champs, sété Mimi Raton. Mimi Raton, kan té désann dan le fab de La Fontaine, li désann, li la di tout lé ra, vien, li sa manz la kaz Madame Fin Mizo. Banna la antann, tout la arivé la kaz Madame Fin Mizo, an vil. Sé la fab de La Fontaine, é moin la fé sa an kréol, parske plin d'moun nou invit azot, zot i invit zot kamarad, é apré, érèzman, na in bon bal de ri pou mèt o fé, sinon na tro d'invité. Li la ékri sa an Frans, li la ékri sa an Frans ? Oui, moin la ékri an Frans, parske ma ni dan pa mal de mariaz isi, ou kan néna, koméla, in ti pé moin, parske lé opa, tousala, mé avan de fé in gro marmit zariko blan, zafèr de ri, té tié le kanar, konm di le kont. É lavé pa zandarm, té vèy o ronpoin. Té i manz, té i boir. É lavé, apré, le papa de la marié la pran le mikro, la di, « Mesdames et mesdames, le marié, la marié bien kontante, mé sa té pa invité déor. » Alor, Madame Fin Mizo, sé in pé sa, voilà. Dakor. Voilà. Mé lé bien komik, konm tout le rès de sé shanson d'ayèr. Ben, ékout, lémision lé prèsk fini parske dopi talèr nou koz, nou koz, nou koz, nou la shanté, nou la shanté, anfin, ou la shanté, nou la zoué, in, nou la zoué, mé san, mé tranpé la, parske i fé trè sho se soir la, oui, isi, moin lé pa Mimi Raton, zot la invit amoin, ma ni tousèl, ma pa amenn kamarad. Mé sinpleman, mi amenn kamarad pou zoué la mizik, in, voilà. Voilà. Exactement, in. Ékout, Jean-Paul, nou fini avèk se morso Fin Mizo, pi nou tien a remèrsié, ben, tout bann dalon lété la se soir. Lavé Gaby Laï-Kune, bien antandu, dèrièr son klavié laba. La arèt donn manzé lé shien, la revni in ti kou, ben, in instan, li retourn donn manzé son bann shien. Oui. In, é pi apré, nou lavé out gitaris, in, Fèv Dieudonné. In, Dieudonné, Dieudonné ki lété la osi se soir avèk nou, ki lété osi a la batri, sété ki ? Pascal Pozé, ke la insit amoin alé osi, li lété osi a Paris, ouais, ouais, pasé, poukoi pa li Pascaline ? Pascal Pozé. Oui, mé dopi talèr la, ou apèl ali Pascaline, nou di, ti madam, i vien pou bat dési batri. Ben non, ma kri Pascaline, moin. Ben. Ma di sa dan in mouvman de kasaz légui. Ah bon, ben, ah oui, falé pa répété a la télé. Ah oui, dakor, ékout. Bon, Richard, koup sa talèr. Alé, bon, in, dakor, OK. É pi amoin, laba, sa va fatig amoin, la fé donn amoin zanpoul dan le doi. É voilà, ben, sé lokazion, a shak foi mi vien, mi vé ékout out progrésion, voilà. Voilà. Julie, il n'en reste pas moins vrai que tu as un artiste complet près de toi. Que nous avons entre nous un artiste complet. Lé bon, lé bon, lé bon. Fièr de Brett Shooting, mi kroi, in ? Kisa la trèt amoin de Brett Shooting ? Ah, ou mèm la trèt aou de Brett Shooting. Non, non, ma di konmsa, dèrièr la batri, laba, néna in Brett Shooting ki bat dési. Mé ou, sété koi konm légim alor ? Ah, moin, mi koné pa, moin, si falé èt in légim, mi noré préféré èt in shoushou, ou koné ? Parske défoi na zépine, défoi la poin. Défoi lé bon, défoi lé pa bon. Ah ouais, lé vré. In, défoi la sho, défoi la froi. Anfin, in shoushou. Koman banna i di sa, zot ? Ah, moin, mé lé vré, konm légim, mi koné pa kèl kosa mi prandré konm légim. Ben voilà. Mé mi risk de dir bétiz pou lé oditèr. Non, sa déba. Ékout. Mi risk de dir. Jean-Paul. Mi préfèr fé kui légim èk moin. Ah, moin, mi fé èt la kastrol. Lé bon, alor. Dedan, i mèt amoin konmsa, bann, koman, la kuizinièr, i pran amoin par la ke, i mèt amoin la, i mèt amoin partou konmsa. Mi voudré èt dan lé légim la, mi vé èt in kastrol. Lé bon, alor, OK. Lé bon, bon, ben, ékout, nou fé tout de suit se morso, Madame Fin Mizo. É pi, Jean-Paul, Jean-Paul, nou di orevoir tout de suit, parske, ah, ou si la sa, ou la ziska domin matin, ou lé ankor la. Li fé ri, le Jean-Paul. Ah, Jean-Paul, ou sa mank anou, té. Ah, si li té égzis pa, falé invant ali. Ah la vash, oté, avèk zot, finalman, linprovizasion. Ouais, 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 ouais. É pi avèk son ti rir. Non, mé lé zanfan i èm bien bann ti mo konmsa, parske banna i koné, maman, fé konm Jean-Paul la di, fé dan kastrol. Lé bon, alor, dakor, OK. Lé bon, mèrsi osi a François ki lété dèrièr lé kaméra, Richard lot koté. É pi apré, ben, nou mèt se morso Fin Mizo, pi nou kit anou la-dsi, Jean-Paul. Lé bon ? Voilà. Et ce n'est qu'un au revoir. Rendez-vous, mes chers amis. Très bien, prochainement. Fin octobre. Lé bon, alor. OK, alor, OK, alor. Ben, nou retrouv anou osi la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou, avèk plizièr artis ki vien isi é ki fé dé live karéman, dirèkteman isi mèm dan le studio de Piment TV. Ah, ben, c'était vraiment chaud, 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 chocolat. Julie a terminé avec les affaires que marmay i èm osi. Marmay osi. Bon, allez, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Bonne rentrée à tous les élèves. À bientôt. Bonne rentrée. Au revoir. Aswar, o mitin an vil, o mitin an vil, o mitin an vil, shé madam Famizo, mézami. Aswar, o mitin an vil, o mitin an vil, o mitin an vil, shé madam Famizo. Nana lontan mi di mi vien, mé la zordi lé désidé. Tou lé zour li invit amoin, la ma désann pou moin manzé. Ma la di prépar boukané, mèt touzour in pé d'ri o fé. Pa bezoin ou kas tro la tèt, apré ma nina fé la fèt. Aswar, o mitin an vil, o mitin an vil, o mitin an vil, shé madam Famizo, mézami. Aswar, o mitin an vil, a la vil, a la vil, a la vil, a la vil, shé madam Famizo. La kaz madam Famizo, sé lakadémi kilinèr. Dan son kuizine, néna tout kalité zafèr. Sèlman la proshèn foi mi invité, mi di pi rien pèrsone. Inn invit lot, lot invit lot, lot invit lot. A in moman doné, nou té 50. An plis ke sa, sat lé pa invité, zot lé myé abiyé ke sat lé invité. Zot lé pa invité, myé abiyé. Tout konvèrsasion zot lé dedan. Erèzman, madam Famizo lavé in bon bal d'ri pou mèt ankor in pé d'ri o fé. Sinon, kèlk zabo té rès atèr. La té pas par isi. Èl té sèrv par laba. In ti pé wiski pou mésyé la. In ti pé rom pou mésyé la. In ti pé d'vin pou madam la. Vin rozé, biensir. Sat lé pa invité, tout konvèrsasion li lé dedan. An plis ke sa, li vé pa koka, li vé pa ti vin rozé, li vé pa rien. Wiski sèk li vé. Wiski sèk li vé. Wiski sèk li vé. Li vé pa Coca-Cola, li vé pa Fanta. Wiski sèk li vé. Nana lontan mi di mi vien, mé la zordi lé désidé. Tou lé zour li invit amoin, la ma désann pou moin manzé. Ma la di prépar boukané, mèt touzour in pé d'ri o fé. Pa bezoin ou kas tro la tèt, apré ma nina fé la fèt. Aswar, o mitin an vil, o mitin an vil, o mitin an vil, shé madam Famizo, mézami. Aswar, o mitin an vil, a la vil, a la vil, a la vil, a la vil, shé madam Famizo. la zordi lé désidé. Tou lé zour li invit amoin. La ma désann pou moin manzé. Moin la di prépar boukané, mèt touzour in pé d'ri o fé. Pa bezoin ou kas tro la tèt. Apré ma nina fé la fèt. Aswar, o midi an vil. O midi an vil, o midi an vil, shé madam Vinmizo, mézami. Aswar, o midi an vil. O midi an vil, o midi an vil, shé madam Vinmizo.